dongh dangh haiv haiv nyei, faaux Flagstaff haaix dingh aqv. How you doing up there? I know. Stairway to Heaven. Haiz oc, faaux naaiv guaix zorng. Janx camv daaih lorz lomh, haaix gorngv, douh douh nyei faaux oc. Gox yaac maaih, lunx yaac maaih. Gox mv baac henv daaih buatc mbuo faaux duqv taux guaix njiec maengx mbuo lomh yietc buonc faaux gaengh taux haaix. Maaih jienv guaax, maaih jienv guaax nyei ninh zungv haih yangh nyei oc. Henv yaac faaux duqv taux guaix njiec. How you doing, man? Slowly but surely. Okay. So, about halfway below. And this is the last 10 steps to the top, and we made it. Made it. No, not yet, not yet, not yet. There's more, there's more. There's more. You can do it. There she goes. We made it. Made it. She got ample. goodness, you can actually go down there. Mv baac maiv doix mingh lorqc naaic. It's kinda scary though. Okay, ziux ziangx naaiv bun mbuo mangc. We made it, guys. High five.